Helo, Iolo Williams ydw i, a dwi yma i ddeutha chi am fywyd gwyllt unigryw Eryri yng Ngwynedd Gogledd Cymru. Dwi'n mynd â chi ar daith rwan, dechrau i fyny ar y mynyddoedd uchel ac arwain i lawr at y môr. Rwan, ar y mynyddoedd, wel, mae hwn yn gynefin unigryw. Hwn ydy cynefin yr hebog tramor, aderyn cyflyma'r byd sy'n plymio ar gyflymdra o 140 milltir yr awr. Hwn hefyd ydy cynefin y gigfran, a hwn hefyd ydy cynefin grŵp o blanhigion prin iawn bloda Arctic Alpaidd, gan gynnwys lili'r wyddfannu brwynddail y mynydd, un o'r planhigion prina ym Mhrydain sydd ddim ond i weld yn Eryri. Arwain ychydig pellach i lawr wedyn, mae'r fran goesgoch, bran unigryw efo pig a choesa coch, a dwy ran o dair o boblogaeth Prydain yng Nghymru. A mae Eryri'n unigryw achos bod llawar un yn nythu mewn hen gloddion plwm yn Eryri. Dyma'r unig le ym Mhrydain lle allwch chi weld hynna. I lawr wedyn at yr afonydd glân llawn pryfetach, hynna'n golygu bod nhw'n llawn pysgod. Mae'r brithyll yna, mae'r brithyll môr, a mae'r eog yna hefyd, ac adar fel bronwen y dŵr a'r siglen lwyd yn hawdd iawn i'w gweld. Ar y ffermdir, wel, gan ni dal gaea gwair, llawn tegeiriana, a hwn di'r ardal lle welwch chi sgwarnogod hefyd, a os da chi'n lwcus ar y corstir, ella welwch chi'r dylluan wen yn hela. Hwn yn aderyn sydd wedi prinhau ledled Prydain, ond dal yn weddol gyffredin yng Ngwynedd. I lawr wedyn at lan y môr, ardal yn y gaea lle mae'r aberoedd llawn adar sydd wedi nythu yn y gogledd pell. Os da chi'n ffodus edrych allan i'r môr, ella welwch chi lamhudydd neu dolffin trwy'n potel, a pwy a wyr, ella crwban y môr, maen nhw'n ymweld â'r Arfordir Cymru yn gyson. Felly, os da chi'n fotanegydd, os da chi'n hoff o'ch adar, eich anifeiliaid, eich pryfaid, dewch i Eryri. Dim ond 2 funud sydd genna i ddeud hyn i gyd, dwi wedi gadael cymaint o bethau allan, felly dwi'n gobeithio na i weld chi yna'n fuan.